chciałam czegoś innego. Myślę, że taką atmosferę startupową to można docenić dopiero po jakimś czasie pracy gdzie indziej. I wszystko ma swoje plusy i minusy. Duża firma, mała firma, startup, to też jest temat na osobny odcinek. Także zbliżając się do końca, zmieniłam pracę. Pracuję teraz w Qualtricsie. Jest to dość duża firma, która zajmuje się, w zasadzie od tego wszystko się zaczęło, od tworzenia ankiet. Jeżeli jesteście w jakimś hotelu i później dostajecie taką ankietę, gdzie wypełniacie, jak bardzo Wam się podobały ich usługi, to prawdopodobnie gdzieś tam na dole jest właśnie napisane Powered by Qualtrics. Oczywiście Qualtrics to znacznie więcej niż te ankiety, ale od tego się zaczęło i to jest chyba ich najbardziej znany produkt. W zasadzie to bez chyba. I tak, tam sobie właśnie pracuję. Równocześnie zaczęłam magisterkę i prawie ją skończyłam, ale nie oddałam jeszcze pracy, także dalej się z tym bujam, ale mam nadzieję zakończyć to już w tym roku. Wiecie, pracowanie i studiowanie to jest bardzo złe połączenie, ale też przepraszam Was, że muszę tak ucinać tutaj wszystkie wątki, ale gdybym miała o tym mówić, to naprawdę mówiłabym do jutra, także musimy to rozbić na jakieś tam inne odcinki. Niemniej jednak pracowanie i studiowanie to jest bardzo trudny temat. W styczniu ubiegłego roku dostałam się do Microsoftu i w zasadzie od tego września miałam mieszkać w Pradze. Ale zdecydowałam się zostać. Dlaczego? Chyba nie chcę o tym do końca tutaj mówić. Po prostu przeliczyłam sobie plusy i minusy obydwu sytuacji, zarówno pod kątem firmy, perspektyw, jak i zarobków. No i zdecydowałam się zostać. No i jestem z tego wyboru bardzo, bardzo zadowolona. Zwłaszcza w kontekście pandemii i tego, że po prostu nie wyobrażam sobie zaczynać w tym momencie nowej pracy, nie znając nikogo i nie mogąc nawet wrócić do swojego kraju albo wyjść na miasto, poznawać nowych ludzi. Ale w momencie podejmowania tej decyzji starałam się nie myśleć o pandemii, starałam się używać jedynie argumentów takich niezależnych od tego, co wydarzyło się w tym roku i tak po przeliczeniu plusów i minusów wyszło mi, że jednak póki co Polska. No i tak, teraz jak ja to mówię, jestem na 3. roku studiów magisterskich, które trwają 2 lata, no ale wiecie, piszę jeszcze pracę i muszę się obronić. Tematyka ponownie związana z machine learningiem, także trochę mi to wraca i wiecie co, podobnie było z tym blockchainem, w którym pracowałam i gdy się stamtąd wynosiłam, to miałam takie, że blockchain jest bez sensu i może nie, że blockchain jest bez sensu, ale to, do czego ludzie chcą go używać, jest trochę bez sensu, a teraz znowu mi wraca faza. No i kryptowaluty, moja nowa miłość, także zmienia się to często. Ale jak to mówią, tylko krowa zdania nie zmienia, także myślę, że to dobry znak, gdy się zmieniamy, rozwijamy i ciągle idziemy do przodu. Wow, no to chyba wszystko. Mimo, że co tydzień nagrywam dla Was odcinek na YouTube'a, to mówienie o sobie i o takich troszeczkę poważniejszych sprawach nie jest dla mnie proste. Mam nadzieję, że w miarę trwania tych podcastów to się jakoś rozkręci i ja się troszeczkę rozruszam, bo na razie prawdopodobnie brzmię dość sztywno. Następny odcinek planuję o postanowieniach noworocznych, określaniu sobie celi i planowaniu roku. Wow, taki wcale nieoklepany temat jak na styczeń, ale kurczę, i tak chcę się z Wami podzielić moim zdaniem na ten temat, które myślę, że jest odmienne nieco od tego, co mówią inni. Powiem Wam, jak ja to sobie planuję w tym roku, co sobie postanowiłam, co chcę osiągnąć i będzie trochę inaczej. Myślę, że kilka kwestii może Was zdziwić. Mam nadzieję, że też pomoże Wam zaplanować Wasz rok. Mimo, że jest już styczeń, to uważam, że nie jest za późno, bo rok jest jeszcze bardzo długi i plany nie powinny być takie, wiecie, sztywne, tylko elastyczne i zawsze można w nich coś tam ulepszyć, ale o tym nie dzisiaj. O tym za tydzień. Na dzisiaj bardzo Wam dziękuję i już mnie korciło, żeby powiedzieć, zostawiajcie kciuki w górę i subskrybujcie, ale to nie ten kanał. Także tutaj powinnam chyba powiedzieć, obserwujcie mój podcast. Zapraszam też na Instagrama,
na YouTube'a i do mojego sklepu internetowego, gdzie są dostępne 2 e-booki z przepisami pysznymi. Także jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to również tam Was odsyłam. No i to tyle. Do zobaczenia. Cześć!